Reis amser nesaf ni groesawu'r Clwb Clecs, Daniel Callahan, Gwenno Dafydd a Branwen Davies. A dyn ni'n dechrau tro ofyn a fyddech chi'n rhoi stŵr ei rowi blentyn rhywun arall. Dynes wedi derbyn beirniadaeth am wneud hynny. Chris Atten i'r tri o'na chi. Daniel, fysa chdi'n ystyried wneud hynny, rhoi row? Na, fi'n gwybod, fi'n gallu deall weithiau mae fe'n cynhyrfu rhywun pan mae plentyn yn denu sylw mae'n man cyhoeddus, ond fi'n meddwl taw cyfrifoldeb y rhiant neu'r gwarchodod yw am blentyn ei hunan. A mae ddyla sef person yn berson anghyffredin, mae hwnna'n mynd i roi ofn ar y plentyn, dri'n bach. Ond os ydy'r rhiant, pwy bynnag ydy'r plentyn, be mae'r plentyn yn neud, ond os ydy'r rhiant ddim yn cymryd cama ac mae'r plentyn dal i gambahafio, oes yna ffin yn cael ei groesi lle ti'n teimlo bod rhaid i chdi? Fi dal yn meddwl mae rhaid nhw ddysgu'r ffordd anodd o sylweddoli bod rhaid i nhw ddysgu siwt i ddisgyblu plentyn nhw. Ddim job fi neu y person arall yw ei ddisgyblu fe, a mae fe'n edrych yn wael ac yn amharchus, dwi'n meddwl, bod ni'n neud bod rhai bobl yn rhoi stŵr y blentyn sydd ddim yn blentyn ar nhw. So ti'n rhoi rewi blentyn rhywun arall, Gwenno? Mae'r athrawes yna yn gweud y byswn ni, achos y peth yw, maen nhw'n trosglwyddo'u plant i fewn i'r ysgolion, a mae athrawon yn disgyblu nhw, ac maen nhw yn dysgu yn yr ysgol, beth yw'r ffordd gywir i weithio ac i weithredu. Ac mae'n ambell i riant sydd ddim yn disgyblu plant nhw, ac os ydyn nhw yn gyhoeddus, mewn sefyllfa gyhoeddus, wel, mae yna ddisgwyliadau bod pobl yn gwybod sut i ymddwyn. Felly, gair efo'r rhieni neu gair o'r plentyn fysa'r cam gyntaf? Fyswn ni'n cael gair gyda'r rhieni, a wedyn falle fyswn nhw'n dweud, mae gen fy mhlentyn ni ADHD, enghraifft, a wedyn fysach chi'n gweud, mae mor flin gynnau, o'n i'n sylweddoli. Ond dwi ddim yn gwybod, ie mewn y gwyddor, ond byddai'r sefyllfa'n amrywio blentyn i blentyn. Sut sa ti'n teimlo'n ar ten Branwen? Sa rhywun yn rhoi stŵr un o'r blant i atithau wrth i ochr e? I fod yn onest, os nhw'n camfihafio, fydden ni'n eitha parod, achos maen nhw'n grando'n well ar bobl eraill. Please help me. Ond ti'n meddwl beth, mae hynna'n wir, a fi wedi bod mewn sefyllfa, fi wedi rhoi bach o stŵr i blant bobl eraill, os enghraifft chi'n disgwyl eich tyrn yn y parc, a mae rhyw blentyn yn dod a ymharu ar bethau. Ar y cyfan, ond bydden ni'n byth yn gweiddi ar blentyn nhw'n arall, ni'n mynd ar y sydyn, pob un yn cael ei tro o bethau. Ond fi jyst yn credu, dych chi ddim yn gwybod cyd-destun beth sydd wedi digwydd. Cyn ni, dych chi ddim yn gwybod pam bod y plentyn yn cambihafio. Beth yw cambihafio? Achos mae plentyn yn cael tantrum yn ifanc. Dwi wedi bod mewn sefyllfa, a fi'n cofio beth y dydd heddi. Ar y diwrnod na, fi jyst yn estyn mas i unrhyw riad. Achos o'n i mewn archfarchnad yn Gyfyrddin, o'n i wedi dreifo na 20 milltir, oedd y plant wedi cwmpo i gysgu ar y ffordd. A wrth gwrs gofsydd i hun o'n nhw, oedd un, oedd y llall yn dair, a wyn nhw jyst yn aniddig yr holl ffordd rownd. A gosyn ni ddod ar til, a oedd cew enfawr, a oedd pawb yn syllu yn hynny. Oedd y plant yn gwythygu, o'n nhw'n llefen, o'n i jyst mwyn mynd gytre. A nath y fenyw yma, sori, ddim yn fam, jyst dod lan a gwthio siocled mewn i dwylo nhw. A yn rhannol i, nes i ddweud diolch, a ni weddol wedyn, na, allan fod ar ryw alergedd, a wedyn nath nhw upseto yn bellach, os oedd rhyw ddieithrin wedi dod a wneud hynna. So yn diwedd, nes i adael y siop mewn dagre, wedi gadael yn siopa na. A nath rhywun galw fi'n hysterical, I think she's having a breakdown, a ni'n meddwl, wel, helpwch, eich mae'n gyd oedd e, o'n i wedi blino, oedd y plant wedi blino, o'n i wedi cysgu ers 3 mlynedd. Just byddwch bach o gyd-ymdeimlad sydd yn Cyd-ymdeimlad, na beth eisiau dy fe. Ie, reit, i ni'n troi nesaf at ymddygiad a bod yn gwrtais. Ydy ni'n llai cwrtais yn nag oedden ni un Madawnt yn abi newydd ddod allan ar hyn o bryd enghraifft. Cwrtais sy'n beth mawr fyna. Ond ydy e'n bwysig ta beth? Wel, cyn i ni gael barn y panel, dyma oedd dych chi ddweud. Wyt ti'n meddwl bod good manners yn bwysig a pam? Fi'n meddwl bod manners yn bwysig achos ges i'n godi lan i gweud diolch a please a popeth a mae jyst yn dangos parch yn fy marn i. Ydw, manners 100% yn bwysig. Wel, fi'n credu bod e'n bwysig. Fi'n credu bod rhaid delio gyda plant bach fel maen nhw'n tyfu lan i gael parch at bobl eraill. Odi y parch, be rai chi siarad gyda a'r cymundeb hefyd. Mae sy'n digon o fe'n, wel, yn y byd nawr. Y manners y brwysig. Mae bod yn neis yn gwneud cadw'n pobl yn hapus.
heb parch, mae pawb yn cyrraedd dros bob un arall. Fel maen nhw'n tyfu lan wedi ni, maen nhw'n cadw'r parch yma a troedolion a rai sy'n hun. Dwi'n trio siarad I pobl yn neis. Ie, manners da a bwysig. Os nagos manners da, fyddwn ni gyd jyst yn cered ar draws yn gilydd, wedodd rhywun fanna. Mae hwnna'n bwynt, Gwenno, ynddo fe? O, ti'n meddwl, dwi'n meddwl y gair pwysig yn fanna yw parch. Yn yr un sefyllfa a'r sefyllfa ddwetha, mae eisiau bod yn barchus tuag at pobl, a dwi yn teimlo bod manners yn bwysig. A hefyd, erbyn nawr, mae gennym ni bob math o reolau anweledig, pethau, enghraifft, pan ni'n mynd mewn I gwesti a mae pobl yn dechrau cymryd ffôns mas. Ac, wel, lle mae'r rheolau newydd ynglyn â pethau fel yna. Achos mae dwi'n meddwl bod yn anfoesgar I fod yn defnyddio ffôns drwy'r amser pan ambell waith mae'n angenrheidiol. Ond dwi hefyd yn meddwl pethau fel diolch a sgrifennu llythyrau, diolch am anrhegion. Ges I fy magu ffordd na, a fi'n falch. Mi nes I drio wneud hynna gyda fy mhlentyn I, a dwi'n meddwl bod e'n ffordd neis, mae pawb yn licio cael I diolch. Pethau fel yna, agor y drws I rywun sydd yn hynach neu fwy diamadferth, gwych. Felly, a da ni I gymharu llai cwrtais a gweithio ni? Ydyn. Byn heddiw, oce. Daniel, yden ni llai cwrtais? Sa'n meddwl bod ni. Fi'n meddwl falle taw jyst y gyferbyniad falle, achos mae dyn ni ffôn yn awr yn bobl ifanc, a falle fel, Odi, pan mae rhywun yn trio siarad y ti a ti ar y ffôn, mae hwnna yn rhywbeth ti yn eitha amharchus. Ond fi'n meddwl bod ni dal yn gweud diolch a please yr un faint o wenu o'r blaen. A fi'n meddwl taw jyst fel ni mae'r oes technolegol yn mynd, mae eisiau ni ymwllwng falle ambell arferiad traddodiadol. Ond hefyd, dwi'n meddwl bod pobl ym Mhrydain yn dweud diolch ac os gwelwch yn dda, lot yn fwy na mae pobl ar cyfandir enghraifft. Ac falle bod ni a lefel gwahanol I bobl eraill o beth sydd yn manners da. O'n I jyst yn dweud fanna, mae ffilm Downton mas ar hyn o bryd. Wrth gwrs, parchusrwydd a manners yn beth mawr yn y dyddiau hynny. Oedd hwnna falle'n ormod? Wel, oedd e dim ond tuag at bobl o'r un statws a chi. No ddewch, chi ddim yn dangos parch tuag at yr gweision. A chymod, mae manners yr oes hynna yn wahanol iawn. A dwi'n credu mae gweud bod angen I ni fy nôl I hynna ddim yn cywir. Achos mae hynna'n, chymod, mae hwnna'n ynglyn. A dwi wedi dod ar draws bobl sydd â lot o arian, ond sydd ddim yn gwrtes o gwbl I ni gyd yn abod heini, ynddo fe? Felly mae hynna'n rhywbeth gwahanol, dwi'n meddwl. Ond fi'n credu, I ni wedi, symud, o ryngweithio bob dydd, I ni wedi colli jyst bod yn gwrtes ac yn gyfeillgar tuag at yn gilydd. A parch, fel oedd rhywun yn gweud, fe? Reit, ac I orffan heddiw, mae un par wedi penderfynu cadw rhyw eu plentyn yn gyfrinach. Ddim yn magu'r plentyn fel merch na bachgen, maen nhw'n sgoi'r hyn maen nhw'n alw yn gender bias. Branwen, pob felly mewn un brawddeg, ydy'r teulu mynd rhy bell? Lle ti'n gweld hyn? I fod yn oes, dwi'n mynd I fyrnia, os maen nhw eisiau codi plentyn fel hynna lan I nhw. Dim ond bod y plentyn a'n cael ei garu a'i ofalu amdano yna beth sy'n bwysig. Ond os eisiau mynd i'r cyfryngau amdano peth, os eisiau gwneud ffes mawr... Gwenno? Nature or nurture, mae'r peth yn gymleth tu hwnt, ond dwi'n meddwl bod nhw'n gwneud peth llesol i'r plentyn. Daniel? Yr unig peth sy'n poeni fi o feddwl pan mae rhywun yn penderfynu bod yn drawsrhywiol neu newid I rhyw neu fod niwtral o ran rhyw, mae hynny fel arfer ar sail y ffaith dyn nhw ddim yn hapus ac yn gyffyrddus da I rhyw greiddiol, ond os maen nhw'n cael ei godi yn niwtral o ran rhyw, siwt maen nhw fod gwybod beth maen nhw'n gyffyrddus gyda, beth maen nhw ddim. Oce, chi ddim yn gwybod sydd wedi asesu hynna yn y lle gyntaf. Mae'n gofyn gymaint o gwestiynau hyn yn diwedd. Mae hwnna'n beth sensitif iawn yn diwedd. Cyfoes, byddwn ni'n gweud. Cyfoes iawn, ydy. Diolch yn fawr I chi'ch tri. Ie, fi'n siŵr ddaw eto. Diolch yn fawr I chi'ch tri. Diolch yn fawr iawn. Reit I cwrtais, diolch yn fawr I chi. Diolch yn fawr iawn, Wedi regwyl, mi fyddwn ni'n y gegin gyda Shane yn paratoi. Wel, beth arall ond? Sushi! Welwn I chi mewn 2 funed.